Selamat hari Minggu madihita amanginang. Upasata mimatong. Selamat hari Minggu tu aka ama inanami narap hita marminggu di Bagasa Sadarion di HKBP Denpasar Bali. Anon upasata mima tu yanakon nami pasato puji-pujian dung sidung epistel. Dung sae makatidakon haporsiaon pasata mima tu kor Jericho. Saunari taparadema dirita doho rohata nang masuk mahita tu parmingguat tadi manogo niarion martang yang mahita di bagasan rohata be. Amen. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 14 ayat sada saha rodi tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggap basa do Jehovah, tau partano batoan di ari hagogotan, jala ditadda do akka na marhaposan tuibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona so hatudosan, amanami na di banwa gijang, mauliate marohanami tuho, ala dilehoko anakmu nasasadai tuhami, jala dipaluaho hami sian gonggoman ni sibolis, hupangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusahan dohot hagugotan. Say sesa madosa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiay, say parbadiay marohanami, marhite-hite todim. Jala pamasok kami tu hanguluan sogot. Asa pujion nami ho.
Ro di sa leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamuma patik ni debata ima sian patik paduahon dohot lapatana patik paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si Sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohat tadi bata jala ikon holong rohat tadi ibana asadang jadi iba marsob batu sobbaon manang tu gana-ganaan mangido hangolua siani jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan rap mangidogogo mahita sian debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin. La
tima dosata dia dopani debata. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar. Parasi jala partaluk ni roha jala na basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sese sama sudedo sanami. Dang adong nahupangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata taringo tu hasesani dosata. Para si roha jala pardengga basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalos tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka na makkabiari ibana hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion Imasian Pesalmen ono pulupitu ayat sada saha rodi walu marsika soring mahita majahasa tangiang mangido pasu-pasu ede namardongan parhinaloan sipil tihon. Asalam marbinoto tanoon di dalammu, diboto akka bangso sudena hatuamu. Marlas ni roha jala marolopolop sogot akka bangso, ala tigor panguhummu di akka bangso. Jala ditoguho akka marga ditanoon.
Tanoon mga lehon guguna, sa ipasupaso ni debatat tado hita. Ido saha na martuado na tumangihon hata ni debata jala na upyopsa. Amen. Pasatami matu yan ako namin na po sunod sa dua.
tidako ma hapor seautai songon nahina tidako ni dongata sa hapor seaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama parkukuna hati dosan na tumo palangi tuhotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asya tod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bermin di pangumumon ni silatus na mate tarpajal ko ibana di hao pinagsilang na tuwa tuban wadoro dong ditanom na mulak manguno di ari patuluhon na manay kusugo laudul to siya mo ni debata Jehova amanay barko unaso hatudosani disi may bana pay mamulak sogot tutano mangumumi halak na mangulo na mate au porsea ditod di porbadia jalado sa dahuli na badia huliya atau panahalang Kristen ang panabadia dohon dihargai na mado mulak mangulo sogot daging ni halak na mate dohon dihamuluan na sa suda. Amin. Pasatami matu Jericho.
Shalom. Horas mahadihita amanginang tabige majo tikting na masa di huriatta di minggu sadarion ima minggu tanggal 20 Agustus 2023 di minggu tasadirion ima guarna minggu pasapul sadahon dung Trinitatis do topik akabangso na makamuliatehon asini rohani debata. Namaragam ma sokon pospel pelayanan tabadan dinggaddo mardalan sahat tutikyon jala gudang ni ruas ni pos pelayanan tabanan saat tu sadarion ima 17 kakak. Namangihut ma di kegiatan gereja di minggu ta sadarion boy marat pamanat di WA naung di share akka situa sektor tuhita ganup. Na parjolo ima huria mangebati huria. Rodo dongatta sahaporseaon nasian kor punguan ina parari Kamis HKBP Srengseng Sawah Resort Srengseng Sawah Distrik Walu DKI Jakarta ima naniuluhon ni Pendeta Elisa Tambunan MTH kodang nasida 76 halak. Jalan nasida madohoti parmingguan di pukul 7.70 nakining tatangyakon ma asa denggan akka pardalanan nasida molotung pemula nasida tu inganan nabi. Namangihut mamuse rodo dong atas sahaporseaon mangibati huriat taon ima nasian persekutuan wanita gereja Toraja klasis lu gudang nasida 15 halak ima naniuluhon ni Pendeta Mary Rante STH. Nasida madohoti parmingguon pukul 7.30 nasugut jala tatangyakon ma nas di pardalanan nasida asa diramoti Tuhan sahat mulak tu inganan nasida ganup. Namangihut mamuse disadarion di tonga-tongat tado imana poso ni HKBP Nusa Dua naniuluhon ni amang Pendeta David Pardede jala nunga tabigenak kening puji-pujian sian nasida jala pinangido matuhita dung sidung anon ibadahon di patubigihon nasida dope ima puji-pujian nasian nasida tutuhatta nalaho mangido pangurupion tuhita ima nanayang patupaon nasida parheheon naposo burung HKBP Nusa Dua asa ganup mahita madohoti di acarai na mangihut napaduahon ruas napidda. Sadarion piddado ruas ni huriatta ima keluarga Reynold H. Simatupang inangi Lestari Naomi Simatupang dohot inangi Boru Pandiangan. Nasida pidda tu HKBP Yogyakarta Distrik Jabar Deng DI tatangyakon ma asagabi ruas naburju nasida inganan nai baru napatuluhon udangan rapat patupaon ni HKBP Resort Bali do rapat di hari Senin tanggal 20 Agustus 2020 pukul 10.07 wita maringanan di gereja HKBP Denpasar ima nanyuluhon ni amang Pendeta Resort mangasi sianturi na didohotan ni sude parhalado sa Resort Bali sahalak situa sian ganup gereja Resort Bali sude Pendeta Resort Bali sahalak utusan parartaon sahalak utusan kategorial dohot sian dewan badan audit resort sahalak muse sian utusan sinode distrik panitia pembangunan rumah dinas tatangyakon ma asa denggan mardalan para potoni. Na paupaton surat penggembalaan pesta manang na pesta gotilon. Hobbar tu program ni huriatta patu potta do pesta gotilon ima di hari Minggu tanggal 5 November 2020 nanangro. Jala rodo songon surat penggembalaan sian huriatta tuhita ganup. Dohot amplop ucapan syukur na pinasahat ni situa sektor tabe tatangyakon ma asa denggan mardalan programi na palimahon PA Remaja HKBP Denpasar di patupa huriatta do PA Remaja di hari Rabu tanggal 27 Agustus
2020 tolu maringanan di Gereja Town. Masuk pukul 10 sia 30 wita nanyuluhon nyamang pendeta resort dohot tema berubahlah oleh pembaharuan budimu. Roma 12 ayat 2. Pinangido ma tu sude remaja huriatta asamandohoti PI. Napaunopon ibadah pospel Gianyar. Di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 patupaon ni huriatta do ima ibadah perdana di pospel Gianyar maringanan di gereja Oikumene den Jipur Gianyar. Masuk pukul 7 uita manogot na nyuluhon niamang pendeta resort. Pinangido ma di sude ruas na adong di Gianyar, Bangli Klungkung, dohot Karangasem, laho mandohoti pospeli. Tatangyakon ma asa dinggan mardalan para minggoni. Na papituhon NHKBP dan Pasar Gos tu Samosir hobartu program ni Huriatta di 2020 na poso ni HKBP dan Pasar nanaing patupaon ni ma Gos tu Samosir pada tanggal sia Maret 1-12 Maret 2024 do tema melayani di dalam kasih. Kisah para Rasul 4 ayat 32. Inganan na di kunjungan nasida ima tarutung balige do Samosir. Untuk biaya kontribusi bagi pelajar dikenakan sebesar 1.500.000 dan orang yang naposo yang sudah bekerja dikenakan biaya 2 juta per orang. Tatang yakon ma asa dinggan mardalan sude aka program ni naposo ni Huriatta. Na pawaluhon pertangyangan rumah tangga. Na parjolo. Di hari Jumat tanggal 25 Agustus 2020 di Patupado pertangyangan rumah tangga ima dibagas ni keluarga situa si Hotang Boru Pardosi alamat nasida Jalan Raya Dharmasaba Perum Villa Ayung B nomor 7 Badung. Nah paduahon di sektor 2 Jumat 25 Agustus 2020 berbahasa Batak dibagas keluarga S Naibaho Inangi P Boru Siani Parnahinan alamat nasida Jalan Tukat Badung, 70, garis miring 9, Renon dan Pasar. Masuk pukul 10 sia 70. Di sektor Tolu, di bagas keluarga, situa pensiunan, D Manurung, El Boru Simanjuntak, alamat nasida Jalan Batas Duku Sari, Gang Merpati, B, nomor 6, Pedungan dan Pasar Selatan, masuk pukul 10 sia 30 wita. Di sektor Pitu, di hari Jumat tanggal 25 Agustus 2020 berbahasa Batak, dibagas keluarga ni P. Panjaitan N. Boru Nenggolan, alamat Jalan Raya Sesetan Gang Sentul nomor 5 dan Pasar, masuk pukul 10 sia 30. Di sektor Walu, dibagas keluarga S. Siregar S. Boru Purba, alamat nasida di Jalan Palapa 12A, nomor 10 sia Sidakarya, masuk pukul 10 sia 30 wita. Di sektor 10 dibagas keluarga TM Sianturi M. Boru Sitinjak namar bahasa Batak alamat nasida di Perum Pesona Gria Paramita 2 nomor E11 Taman Gria masuk pukul 10 sia 30. Na pasiahon situa pensiun di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di Patupa Huriatta do song paborhaton amang situa Pasaribu di naong mangula nasida di Huriatta jala lau madalani pensiun manasida ima amang situa Pasaribu nasian sektor 4 jala di Patupa mai di ibadah jam 10 wita. Napa 10-hon baptisan khusus reguler. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di Patupa Huriatta do songon padidion khusus reguler sesuai jadwal ni Gerejatta. Pinangido ma tu akka amanginang diakka yanakota naso di baptis dope asabui ma mendaftar tu sekretariat gereja manang na tu situa sektor tabe.
Jala dimulai ma pendaftaran ini di tanggal 21 sampai tanggal 22 Agustus 2020. Napa 10 dahon hobartu program ni Huriatta di patupa diakoni sosial do songon seksi diakoni sosial ima pelayanan tu warga binaan di Lapas Kerobokan di patupa mai di tanggal 22 Agustus 2020. Na niuluhon ni amang pendeta Firdaus Hutasoit STH. Na pasapulahon tatangyak komatong ni akka dongata na di bagasan persahito dope sa tutikyon na dirawat di rumah sakit manang na sida dirawat di Jabunabe terkhusus ma tu inang nyonya M. Sianturi Borusi Hombing dohot Silalahi. Di namangihut diak kewangan ni Huriatta boy mara tajaha di wea anong sahat di hitabe jala molotung adong diak penulisan nasala baik goar manang na jumlah ni hepeng boy mai tapatakas di sekretariat gereja manang langsung tu situa sektor tabe. Na parpudi sahalima ima ulang tahun sude perhalado ni Huriatta do ruas ni Huriatta pasahatun ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan tu sude ruas nama ulang tahun sian tanggal 20 sahat tu tanggal 26 Agustus 2020 hata ni debata nagabe ujahan dihamu ima dienet sian Roma 5 ayat 5 alaidang namurak hita bahenon ni pakirimoni alanunga diusehon tu bagasar rohatta holong ni rohani di bata marhite-hite to di perbadia nang nile honnai tu hita songonima hata ni di bata tu hamu anggiat ma hahipason do las ni roha do umur nagajang dilean tu hatta dihamu saluhutna akka namarulang tahun songonima tikting na masa di Huriatta di Sadarion amanginang datang yakom ma asa dinggan saluhutna mardalan program ni Huriattai horas ma dihita. Kapuji tu hatta hut tapasahat ma pelata.
Sai papulik rohanami gabe pangoloy bihon asa marsalami lamang katindakon ingananmu rohanami kondini mandohi pakedot kolunami gabe ula-ulami. Asiniro hamu puji Allaho manobusa dipaiya sorohaku gabe sorangan ua ingananmu rohanami kondini manggohi pakedot kolunami gabe ula-ulami. Sai ramoti marohaku asaboy goang luar sai mabar mapasu-pasu nang marhi pesiana ingananmu rohanami kondini manggohi pakedot kolunami gabe ula-ulami. Martang yang meta dami di debata sian saluhut neroha imana mangaramoti ati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Tatangyo mata ni debata nagabetur pug jamita di minggutta sadarion imana tersurat di buku Roma 10 sada ayat sada 1-2a dohot ayat 20 sia 1-32. Roma 10 sada ayat sada 1-2a dohot ayat 20 sia 1-32 hujahau ma di tonga-tonga ta asahudok ma tung di bolokot debatado bangsona dau mai ai halak Israel donangau pinoparni si Abraham marga Benyamin datung di bolokot debata bangsona naung tinadana hian ayat 20 sia aidang dipatai debata akka silion lehonna naung nang pajuonna ai najolo daksioloi debata hamu manang supelibegu gabe dapotan asini roha hamu anggon waing hinorhon ni naso manguloi nasida Israel songonima nasida dang panguloi nasida saunari anggiat sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asi ni roha na tuhamui ai naung dipasaha debatado saluhuna turoha na sumanguloi asa asian na muse saluhuna ido yanggo sahana dia manami dina nami dok dia kadongan dan neolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata atau ni debata
nagabujahan di tonga-tonga ni parsaorata omma songos sada jamita sada barita nauli na dibasaha ni Apostol Paulus tu saluhut halak na Persea di Rom. Halak na Persea di Rom ima halak namar harorowan sian bangso Yahudi doho bangso naso Yahudi. Jala turpuk jamita di baga satikyon omma songos sada si paingot di saluhut akka halak na Persea nama dokon bahwasanya ado hojaan aharo nagabe songor dasar tadani haporsiaon tadani hataridan ya kahalak nagabe bangso na pinili ni debata digobaro di bagasa turpukon bahwasanya bangso na julo na sumanada debata manang bangso si Pilibegu ima bangso Yunani do bangso Rom nasida terpilit gay bangso ni debata terpilih nasida dak songo pamiliton na pinili ni debata tu bangso Israel ala yang gu pamilito di bangso Israel ima pamiliton siya pardagingo do nasida ala pinopar ni si Abraham do nasida bangso Israel bangso na pinilit jala bangso na pinarbaga-baga ni debata dapotan paso-paso aliat dulu pamilito ni debata di bangso naso sian Yahudi halak Yunani halak Rom pamilito ni debata di halak naso sian halak Yahudi ima pamiliton siap parohaon alania takas didokon bahwasanya ukuran manang standar ni haporsiaon ukuran manang standar ni tadanya kahalak na mangului bangso manak siutur debata bukan karena kedagingan. Ale aharo ukuran ya kahalak na satia, aharo ukuran ya kahalak na terpasu-pasu, ukuran ni halak na gabi siutur debata ima parrohaon na ido. Ido pa na ido debata marhiti Apostol Paulus di bagasa turpuk jami taon. Dang nasoholong rohani debata di bangso Israel. Ale aharo bain nagabe songon na aldul. Gabi hira na ugorang pasu-pasu di pasa debata tuak ka bangso na so Yahudi. Ala takas taida di bagasa turpukon ima di ayat siya 1:10. Bangso na pinili ni debata. Bangso na diperbaga-baga ni debata dapotan akka hasonangan ternyata mereka lupa diri. Mereka yang menyatakan diri mereka bangsa Tuhan tutu diulon na sida do patiki. Diulon na sida do parsuruon na pinasahan ni simusay. Alay takas taida di tonga-tonga ni padalanan ni bangsoi. Parugamon na binayin na sida. Di binayin na sida do gabi tu gijang roha. Taida sikap ni halak Israel, halak Yahudi, tu bangso namar harorowan sian halak Yunani. Didok na sida do. Mulu hami do na jonok tu Tuhani. Alaniaha, hulau kami do parsunatan, hulau kami do sude akapatiki. Alai ternyata parsunatan do patik na niula ni bangso Israeli, bangso ni debata. Itu mereka jadikan hanya sebagai suatu formalitas. Mereka jadikan itu menjadi suatu tradisi-tradisi dalam kehidupan mereka. Alaidok debata, haporsiaw manang nagabe na poso ni debata bukan hanya menyangkut masalah tradisi. Haporsiaw songon hataridan ni akasyutor debata itu menyangkut songon dia do panadaon di bagasa Tuhani. Iban na didok si Paulus, aupe pinopar ni si Abraham do sian halak Benyamin. Alai dihaholongi debata doaw. Suku-sukun bahasa dihaholongi debata si Paulus. Ala takas di batu do si Paulus songod dia untuk ni rohana, songod dia hasat yaon na mangulaon hata ni debata. Dia rela meninggalkan segala kesenangan-kesenangan dunia, dia rela meninggalkan segala kenyamanan yang dulu dia miliki hanya untuk mengikuti Tuhan. Suku-suku naing di tonga-tonga ning ulutta. Apakah kita siap mengikut Tuhan dengan segenap hati kita? Alaniaha menyuhutur debata artinya
kita harus meninggalkan segala tradisi-tradisi, hal-hal yang hanya menyenangkan diri kita. Hidup menjadi Kristen bukan hanya formalitas saja. Aleha Kristen ini iko loho di nang di tonga-tonga nyaka ate-ate nang partodiotta. Ido baen nagabe terpilit bangso naso sia Yahudi gabe bangso ni debata. Didok dang menyesal debata di bagasa pamilito ni. Alaniaha debatado si botoroha. Debatado si boto aha na di bagasan pikiratta. Natapedi ulaw nakabangso Israeli akka ulaw peribadatan. Natapedi ulaw na sida akapatik. Natapedi ulaw na sida saluhut akka parsunato ni. Ternyata hati mereka tidak melekat kepada Tuhan. Alani didok, ahado hagogok ni haluau ni. Hagogok ni haluau ni bukan hanya masalah kita menjalankan segala hukum, segala perintah Tuhan. Tetapi bagaimana kita membiarkan, memasukkan Tuhan bekerja dan berkarya dalam kehidupan kita. Nung ngagok be haluau ni marhiti Yesus. Sonari, porsea lo hita di Tuhan ni, di Yesusi, na patukun hita patupaon nak kehaluau ni. Alaniaha, mangulaon hata ni debata itu bukan masalah yang gampang. Mangulahod do patuluson hata ni debata itu adalah hal yang sangat sulit. Alay di tonga-tongan ya kahamaulo ni di batau jala di pargugui di bataro akka salhut na porsea. Ido na tarida di sosok ni si Paulus. Natabe mengadobi ya kahamaulo di bana. Ancaman dia do bibana. Alay di bagasan posti rohana idok dihaholongi, diramoti di batado. Ido tong naikut tahangulu songo nakala na porsea di bagasan partikian sonari. Bahwasanya godak pihak kahamaolon, godak pihak kana susah di tonga-tonga ninguluta songo nakala na porsea. Pertanyaan, mampukah kita menunjukkan karakter kita sebagai umat-umat percaya? Sotung dohi tau songon bangsa Israel yate. Tadok diri tala Kristen, tadok diri ta syutu Kristus. Ale ahana terjadi. Sikap kita, hati kita, pikiran kita tidak mengarah kepada tujuan-tujuan Kristus. Ada tujuan ni debata ubay na dibalua kala na horsea. Ada misi ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni akabangso pilihan na. Misi Tuhan bukan hanya membuat orang-orang percaya itu menjadi bangsa-bangsa yang eksklusif. Bangsa-bangsa yang hidup hanya untuk dirinya sendiri. Ale bahasa di pasu-pasu debata bangsa Israel asanggiat dumarhiti bangsa Israelon sar barita nauli. Asanggiat marhiti bangsa Israelon terbarita guarni debata di saluhut bangso. Jaleno dok pajo di tonga-tonga ninguluta songo nakala na porsea di partike sonari. Bagaimana hidup kita sebagai orang percaya, sebagai orang Kristen bisa menjadi pemberita-pemberita firman Tuhan. Bukan masalah kita layak di hadapan manusia. Ada mulut suku sada-sada, siapa kita yang layak menjadi hamba Tuhan? Isi kita na layak, na tahu mengulau saluhut, akka hatari debata. Dang mampu kita mengulau ni. Alemar hiti asidot holong ni rohani debata di patuduhot tuita kadalan hanguluan ni di patuduhot tuita ka pangajar ni ido debata sitiruot do Kristus sitiruot do na hubay Tuhan muna asa ulahonom muna di tonga-tonga ningulu muna asa songon hataridan niya kala na mengulu di bagasan debata jangan jadikan imanmu menjadi kesombongan. Alam mulu tabe do hapor syatay gabi tu kesombongan. Tabain hapor syatay na gabi menghakimi madabu na karongata apa yang terjadi. Gabi pertutugat do hita. Taida di bagasa turbugon di ayat sia 1 ayat 10 diulahon akka bangsa Ironian diulahon akka naposo ni debata donian akka bangsa Israeli donian akka patik ni debata. Alai di tonga-tonga ni akka dalam nasida gabi pertutugat do nasida. Di ayat tulu di Roma sia ayat 32 di dok
ala sian na mangulahod do dada sian hapor siaon gabe tertutuk mana sida di batu partutugoni holam mangulahod do nasida alidak porsea nasida di bagas Tuhan. Oleh karena itu ikut tahap persyaido ala siat debatado harorani saluhut aka pasu-pasu siat debatado harorani saluhut aka lasniroha patut ikut tidakon patut ikut pilihun saluhun itu bagasan lo moni rohani debata aharon ikut taulahon aharon ikut tabesong korespota di nama jalo doho ni maka malatio pasu-pasu ni debata. Jangan jadikan berkat itu diam hanya untuk dirimu sendiri, tapi jadikan berkat itu mengalir bagi orang-orang di sekitarmu. Hidok takolan tuhalak nasahapur syau doto alidok do tuhalak naso sahapur syaun asa ido songon hatari data ido nagabe songon nagabe mabedaun hita dot aka halak nasing holong nasihat debata ikonido nagabe dasar doke goda di bagasan ngulutta alania mulu mangulu ita di bagasan holong ni debata tulus masaluhu taka sakap ni debata di tonga-tonga ni ngulutta maka las ni roha mulu mangulu hita di bagasan holong mangulu hita di bagasan dame dang adong alotta di portibion abe na hurang hati hudul hita tudia pe hita adong dongatta adok kebutuhan ta adong na manguru hita adong arsak ni rohatta adong na mangapuli hita ale coba jusi balikna mulu olan akka aloro hola musut tero narong turia be hita dah sonang rohatta ala nido pasu-pasu na balga di tonga-tonga ningulu ima hasonangan ni roha buharo asa sonang rohatta iko debataro natabain mian di tonga-tonga ningulutta. Tidak musim dibagasa turbugon bahwasanya huaso di debatadak terbatas holat diaka halak Israel. Huaso di debatadak terbatas holat diaka halak Kristen. Huaso di debata mangula dotong na di tonga-tonga niaka pertibion. Alanido didok di bagasan hata di debata hamu na jolo si pelebegu naso manada debata. Gabiro tu bagasan harajaon ni debata. Kuasa Tuhan tidak terbatas. Mungkin banyak orang percaya yang tidak mau bekerja memberitakan firman Tuhan, tapi Tuhan bisa bekerja melalui hal-hal yang berada di luar nalar, di luar pikiran kita. Alani unang tabatasi gogo ni debata di tonga-tonga ni ngulutta. Unang tabatasi pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni ngulutta. Mari berikan hidupmu menjadi pelayan-pelayan. Alay tengok mamang inang melutuk pegodang akan asu mangulaon hatani debata, tapi Tuhan bisa melakukan hal-hal yang berada di luar perkiraan kita. Alay itu terkadang uluru sifatan ida gabihiran au burjuro halak parogamona asing sian halak Kristen. Jujur disongoni hati. Siandena contoh arong maka hal-hal manang mada betung adalan uluru sifata roh halak Kristen di pasobbu habis di halak na persea alero paroga monasik diurubi ido na idok ni debata jala idok di bagasan hatani debata di minggu na salpu halak bangso na asing siap prubadok nang sida bihaduan rap kudulo rap doho debata Rabdoh si Abraham di harajaon ni debata. Artinya Tuhan berkuasa melakukan hal-hal. Iban narong hatani debata nama dokon na perjului gabe perpuri. Na perpuri gabe perjolo. Oleh karena itu jangan pernah kita jadikan status kita, kekristenan kita menjadi standar bahwasanya kita adalah orang-orang yang dekat kepada Tuhan. Ale aharon natawain na gabe song standar kita na mangulu di bagasan debata. Ima ikut terida marhite parbui ni haporsyota. Songo topik ni minggu madokon akabangso nama kamolation asini rohani debata. Bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah. Aharo nekot tabatuduhon songo tadaha malatiota di debata. Cukup dohola tu gereja.
Cukup do hola roto pertanyaan. Cukup do hola marguret deh. Daw ngati. Alai perbui ni hapor syota tutuhani ikubui do hita songon hauna balga. Sada do hawi alai bui mangudingi mangaleon halabokon di tonga-tongan yakka hauna asing. Bui gabi inganan ni sarang ni yakka burung dohotakka binatang-binatang asing. Artinya hidup kita harus bisa menjadi saluran-saluran berkat. Hidup kita harus bisa menjadi saluran-saluran kasih. Tengok mamang inang. Lam gudang taulahon naringgan. Lam gudang taulahon akkalomo ni rohani debata. Lam gudang do pasu-pasu nasi pasaton natu ita. Alai mulu markira-kira do hita dia ka pasu-pasu ni debata. Si leon-leon ni debata. Debata be ditatap do. Alani unang manaluja hamu, unang manaluja hita mangulahon na dinggan. Aisyah debatado haror warna jala tujuan na imalaho pasangapod debata. Isi do akan apo sunay. Isi do akka bangso na sumanad na debata na hinan hita may. Hita na julo marhiti na posona sinomensen. Nung nga dibatad dahon, nung nga dibatuduhon isi do tuhani. Alani unang marisuang akka ulaon balita nauli na niulan na kasiding na julo. Unang marisuang akka basa-basa doho pasu-pasu ni debata naung dipasa di tonga-tonga ni ngulutta. Gabisongon ay natiu manakita. Gabisongon madu, gabisongon si panganon natonggi manakita. Boy manggohi memberikan rasa sejuk di saat orang merasa kehausan, memberikan rasa kenyang di saat orang merasa kelaparan. Jangan puas hanya dengan satu kebaikan. Jangan puas dengan hanya memberikan kata-kata yang menguatkan orang lain, tetapi berlomba-lombalah melakukan yang baik. Berlomba-lombalah mencari kerajaan Tuhan melalui persekutuan, persaudaraan, dan hidup yang saling mengasihi dan menopang. Ido nekot tahapor syai. Ido nagabe songono jahatta songo bangso nama kamulatehon dohot mamilihon saluhut aka silolon ni debatai di tonga-tonga ni ngulutta. Pos hatta saluhut akan narenggani na taulai dan marisuangi. Standar atau ukuran keberhasilan orang percaya bukan seberapa banyak orang yang memuji, bukan seberapa banyak orang yang menerima dia. Ali standar ukuran halak naporsea mulu gawe anak halomuan ni debata. Ido na gawe standar keberhasilan kesuksesan ni halak naporsea. Mulu gawe anak hasian ni debata hita, bangso na pinili ni debata hita, tulus ma saluhut akka pasu-pasu hagabion hamoraon hasangapon dohot akka tebanai pasatu ni debatama di hita hai pason dohot akka saluhut nata harapo di tonga-tonga ni ngulutta pos marohatta patuluson ni debataroi di bagasan asini rohana. Tuhan tidak pernah menyesal memilih kita. Oleh karena itu, jangan pernah menyesal mengikut Tuhan. Walaupun jalanmu berat, walaupun pergumulanmu berat, yakin dan percayalah. Dengan kuasanya, Dia akan mengangkat dan menguatkan kita menjadi anak-anak terkasih. Alani marhidi saluhut ngulut tahun, marhidi saluhut akaparulota, tabay may gabe songon hataridani holong, hataridani barita nauli asa songon turpu kebes telimandokon saluhut bangso mamuji dohot pasangapon debata isido na patuduhoni isido na mangulahoni tuhitama saluhut nai alani di bargugu debata mahita di tonga-tongan ya kaulota di bargugu debata mahita di tonga-tongan ya kapakubasyutta asa taruli hita diaka sililion ni debata taruli hita dia ka pasu-pasu ni debata nang di bagas satikyon rodo hami amanginang
songotada ni holong ni roha, songotada ni hasadaon ni roha, songotada ni na pinilik ni dewata, naung di pasu-pasu dewata, rodo hami son naing, sian huriata KBP Nusa Dua, mangido pangurupion, dia mang do inang, anon duk siduk perminggu anon, maret de do anon aka yana kota, yana komuna rotong nasida, na tapi ruasnya KBP Nusa Dua, alai yana koni huriata KBP do nasida, alani taurubi mah, tapasaha mah, postoroha nami, nunga di pasaha di bata pasu-pasu na balga dihamu ama nami ina nami na kadongan nami postoroha nami tong ma pasato muna noni dia kaulau pakobasion do dia kaulau na paheheon harajaon ni di bata saya di pasu-pasu di bata mahuriana di pasu-pasu di bata masaluhut akaruasna taruli hita dia ka sililon ni di bata amin martanyang meta. Ali Tuhan di bata manami na bangsa di Banu Gijang maulai ate was aronami Tuhan ala totong do be di ramuti ho totong do be di ringriko ngolu nami di bagasa partikyo Tuhan di dioko di hamilas ni roha hahi pason di pataruho hami tu bagas joromot Tuhan marsaur memuji do pasangapon guar munda badiai di paingot tohai marhite hatam na badiai asa totong hu hamalatyok kami jalahu beliau kami saluhut akas liomi pasu-pasumi nagabi songon pilihan na hucus di harajaumu marhite na mangulahon akka nauli na dengga di tonga-tonga ni humaliang nami alani Tuhan ajari hami pargugoy hami asaboy hupake hami saluhut na Tuhan nagabi dalan patubuhon akka las ni roha patubuhon akka hanguluo di tonga-tonga ni humaliang nami asa marhite saluhut nai Tuhan boy akka humaliang nai manadda mamuji jala madok hodo de bata pergogo na suatu dosan hodo de bata na patukos saluhut akka nauli na denggan di saluhut portibion asarap do na sida hami mamuji do pasangapon guar muna badiai alani Tuhan tuturi jala pitori roha ng pikiran nai marhite tordimto di porbadia asa huboto hai mangulahon akka lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami asa nang gaya partutukan ngulu nami alai gabi sibuan sinodang sibuan hatiuro kami di tonga-tonga ni akka portibion asa marhite saluhut nai lamar sinodang harajamu dohot hasangapamu marhite saluhut hami ruas ni huriam pasu-pasu nang saluhut akka ruas ni huriam Tuhan lehon akka habisukon lehon akka hapistaran di tonga-tonga ni ngulu nasida pasu-pasu salut akan naniulan ni tangan ng roha ng pikiran na sida Tuhan asa tulus si Tuhan makorhon akka las ni roha di tonga-tonga ni keluarga na sida lamar taba-taba rejeki lamar taba-taba las ni roha di tonga-tonga ni akka na pinarsita ni roha na sida jala saluhut nai dang boy majadi molo so alani ho alani Tuhan kupasat hami saluhut ulon na sida asa homa Tuhan na madongani mangiring-ngiring na sida tonga-tonga ni akka ulon na sida nang di tonga-tonga ni keluarga na sida di tonga-tonga ni parsauran na sida di humaliang na sida totong matodimi na mga rajay roha dok pikiran na sida asa miyad di baga sa dami dot holong na sako na sida di saluhut akka padalanan ni ngulu na sida nang di baga sa tikyo Tuhan pasaton nami dok kadungan nami na subirap marsaur dot hami di baga sa tikyon molo alanya ka ulon na sida ramoti na sida dongani na sida padao siya parmaraan alay molo alani akahagalan ni pamatang alani parsahiton homa Tuhan na mga lehon hahipaso di pamatang na sida mabuat akapanahit sa pamatang na sida asaboy na sida buseng manguduti akolon na sida marsaor mamuji do pasangang guar muna badia alay molo di bagasan losok ni roha homa Tuhan na manutuki roha ng pikiran na sida asalam masihol na sida marsaur jalamanada horo haroroan ni saluhut akka haulion asalam marsiho na sida manobba mamuji pasangam guarmo na badiay nang akkaya na kumupi Tuhan na ditonga-tonga ni akka studi persikolan siya mulai tingkat terendah satu tingkat tertinggi satu mahasiswa Tuhan tiroi jalalion habisuko na sako asang giat boy na sida marsiajar do denggan
Boy gabi anakon na hasea duan, siwa tua hasonangon do las ni roha, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni humaliang nasida tarlumowi di arobamu na badiai. Asa boy pakyon nasida saluhut ngulu nasida tuak karena mangihut, marhita kapar binotoan nak pinasahamu tu nasida, gabe dalam nasida Tuhan, nalau pahe bakon harajao do mangulahon lomo ni roham, di tonga-tonga ni portibion. Nang saluhut akka program do rencana ni huriami Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan, leo sadani roha di akka parhaladom, do di akka pangula ni huriam, do takar ruas ni huriam, asa boy dengan merdalan saluhut nai, asa di bagasan hadameon, boy hupatulus hami akka lomo ni roham, marhite huriami, nang di akka program do kunjungan ni naposompe Tuhan, Naboso HKBP dan pasar Tuhan nalau tutuba Tuhan ramo di jala pasikop saluhut akka pangaradion nasida asa boy dengan merdalan lon nasida boy nasida gabe habaoran ni pasu-pasu di huria na ditobok nasida nang naposope Tuhan HKBP Nusa Dua nalau pajon nalau patupahon ulau parheheon ramo di jala pasikop saluhut na Tuhan asarap hehe nasida dot akka naposomi dot akka ruas mi Tuhan paheheon harajamu, paheheon las niroham di tonga-tonga ni portibion. Posrohan nami Tuhan, saluhut na dingulu nami di tadahoro, di botohoro rohanami, di botohoro saluhut akka naripikiri hami. Alani, hupasat hami saluhut na itu bagasat tangamu, asa homa patulus sa saluhut akka nadenggat di tonga-tonga ni ngulu nami. Posrohan nami Tuhan, nasa pangiduan nami patulusomu di Tuhan, jala hobar tulo mo ni roham pasahato muro di tikina aladino paluas sami mga saon gogoro pikiran nami ale holam mga saok homahami di tonga-tonga ni ngulo nami Tuhan di patama nami nang saluhut na record di tonga-tonga ni ngulo nami patulus may nunga masaringan hatam di tonga-tonga ni parsauran nami di baga sa tikyon alani mangirohami Tuhan patulus jala torangi maroha ng pikiran nami asabuy hujakot jala hujalohami hataming nagabi songa bohal ito nga tonga ningulo nami mangula akalon nami talumobi na lapas hangapon guarmo na badiay alay jumulo uras jala parbadiay hami siyan saluhudo sa ro pangalason nami asa tama hami nagabi anak kaholongan ni roham nagabi anak hasyammu nagabi akan aposob nalaw mabuah barita nauli mabuan akas hangapon di guarmo na badiay alani Tuhan kupasat hami ngulu nami tu bagasat tangammu sadarion saat rolis yang nilingna sa guru di homa hami jalo-jalo lima tangyang pangiduan nami asa tama hami di bagasan guara anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Naju pangau na siroha diau nang magoi ian Tuhan Yesus para siroha diau nang iluna inan nuai utanda tu haki parhasi roha boloni parhasi roha boloni di baen godang ni dosaku Tungona umau kama Apero Jesus di padomu Amu sedode bata Mudar nama badi yai Jong pardomu wani pojok
puno Jehovah dung rona pamanatoni unduk utlas rohaki memuji asih rohai memuji asih rohai yang goidang taragon bainoni manang ape saya simi upangasahon ditangi aku sasude mate peopos rohaki maringot asimi maringot asimi. Ipe ale Tuhan Jehovah una setia simi buan mau ale debata dung mateo tulang bumi tong las rohaki disi memuji asimi memuji asimi. Tabasa mapilit tahun tu bagasan Harajau ni debata martanya yang ita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorani saluhut slio na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya nanilihomi tu hami pilihan nami tu ho. Saija lumay gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilihanon patibulo na rajammu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maro anay marhite-hite terdim. Asalam hutadahami godang ni silio lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasalani Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya romah harajammu, saya sawat malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sedarion hangoluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tu giot tu pangujunan,
palua mahami sian pangago. Ayo nanapuna harajaon dotagon goon rohiasang apon saleni lelena amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho. Disodakon Tuhan Debatama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan Debatama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madita Saluhuna. Ni bangi dong atau aka yang lakon usia naposo kayu Nusa Dua maju maida.